Hoş geldin. Ateşi kaç? 39'a 8. Hayati bulguları? Tansiyon 100'e 70, nabız 120, satürasyon 97. Her saatte 200 mililitre izotonik ve ateş düşürücü verelim. Yetecek mi? Bence bu senkop. Dehidrasyondan olmalı. Şimdilik sadece sıvı takviyesi yapsak yeter. İyi bir uyku çektikten sonra kendini daha iyi hissedecektir. Apandisit hastası nerede? İçeride, sağda hemen. Merhaba. Sizi şimdi sırt üstü yatırmamız gerekiyor. Yavaş. Bir kontrol etmemiz gerekiyor. Yavaş, sakin olun. Karnınıza bastıracağım biraz. Tamam, tamam. Çok acıyor. Tamam. Bu arada Leyla Hoca'nın burada olmaması gerekiyordu değil mi? Eğer hastaların MERS kaptığı onaylanırsa Erol Bey'in ameliyatında olamayacak. Bu çok kötü olmaz mı? Leyla Hoca bu ameliyat için çok uğraşıyordu. Kimseye bir şey olmasın, varsın o ameliyata da girmesin. Leyla iyi bir doktor, o yüzden burada. Evet hocam, apandisit ne zaman ameliyata alabiliriz? Ben sana haber vereceğim, tamam mı? Tamam, tamam hocam. Ya pat diye girilir mi? Öğrenemediniz mi? Acil serviste apandisit hastası var. Onu ameliyat etmen lazım. Ben çıkıyorum şimdi. Burada kalmamı gerektirecek bir durum yok. Kimseyle de temasım olmadı zaten. Eğer ameliyatını yapmazsak durumu daha da kötüleşecek. Hazır imkanımız varken buna engel olalım. Ya sen şu anda içinde bulunduğumuz durumun farkında mısın? Ben niye olası bir MERS hastasının karnını açayım ki? Kuluçka süresini daha geçmedi. O yüzden bulaşma ihtimali 0. Anladın mı? Sana bulaşmaz. Olsun. Ben yine de yapmak istemiyorum. Böyle bir hakkım yok mu? Var. Bu ameliyatı yapmayı reddediyorum, o kadar. Bülent Hoca. Ya bıraksana ya. Madem bu kadar cesursun, madem korkmuyorsun, sen niye yapmıyorsun bu ameliyatı? Sen yapsana. Çünkü yaralılar gelmeye devam ediyor. Ben onların ameliyatını yapacağım. Sen de apandisit hastasını ameliyat edeceksin. Bu kadar basit. Bir hastanede olması gerektiği gibi. Bir doktorun yapması gerektiği gibi. Ya doktorlar da insan, biz de hastalanabiliriz. Bize de MERS bulaşabilir ve bu yüzden ölebiliriz. Benim kendi hayatımı koruma hakkım var. Ve bu hakkımı kullanacağım. Çok doğru söylüyorsun. Söylediklerinde tamamen haklısın. Ama madem hayatın bu kadar kıymetli, beni deli etme hoca. Kendine gel. Sen doktorsun yahu. Sinirlendirme daha fazla beni. Bu ameliyat yapılacak. Allah Allah. Allah kahretsin! Bari koruyucu takım verin. Tamam be. Hakan hocam, bitmiyor hocam, bitmiyor. Gene ne olduysa. Ambulans geliyor hocam. Hazırlıklar tamam mı? Hazırız. İyi tamam, sen koşma İhsan. Yürüyüşüne dikkat ediyorsun, yemene içmene dikkat ediyorsun. Anlaşıldı mı? Evet hocam. Aferin. Peki hocam. Durumu ne? Trafik kazası. Tansiyon 10/9. Nabız 93. Hastanın bilinci kapalı. Ben de. Turgut hocam sen de. Tekrar monitörize edelim. Dalağında ezilme olabilir, o yüzden ultrasona bakılsın. Bu İlker durumları 85-55. Nabız 70. Kolda yapacak kesikler var hocam. tekrar monitörize, ultrasonuna muhakkak bakın. Tamam hocam. Hadi alana, hadi. Hadi çocuklar. Tamam, geldim. Gökçe, al bunu. Hazır. Çevir biraz. Tamam, görüyorum. Ben bakayım mı Turgut? Ben bakayım. Tamam. Sen de. Ne gördün? Burası. Dalağı yırtılmış. Tamam. Çok acil bir şekilde ameliyata hazırlıyoruz. Koş.
Tamam mı orası? Hanımefendi. Evet, şöyle elimize alalım. Karnınızı bir kontrol edeceğim. Ultrason. Ultrason. Bektaş. Ultrason. Kötü görünüyor. Bak. İç kanama. Fazla vaktimiz yok. O yüzden direkt ilaçlı tomografi çekeceksiniz ve hastayı ameliyathaneye hazırlayacaksınız. Ameliyat edilecek. Çabuk. Tamam. İçeri alın hemen. Hadi. Çabuk, çabuk, çabuk. Hadi biraz hızlı. Hakan nasıl yaparız? İkisi de acil. Düşünüyorum. Yahu ortadan bölünüp ikisine birden girecek değilsin ya. Ben girerim. Sen ameliyathanenin yolunu hatırlıyor musun ya? Konuştuğun şeye bak. Ülkede cerrah olarak adımı duymayan kimse kalmadı. Hadi. Boş durmayalım da iş yapalım biraz. Yalnız bir tane laparoskopi cihazı var. Birinin açık ameliyat yapması gerekecek. O zaman misafirimizi üzmeyelim. Kolaylık tanıyalım. Turgut Hocam lütfen. Açık ameliyatı ben yaparım. Bak bir de şov yapıyor ya. Tamam lan yap. Hadi yap. Ben bu apandis vakasını ameliyat etmem Hakan Hoca. Ah, Yalçın Hocam merhaba. Hazırlan, ameliyata giriyoruz. Beni asiste edeceksin. Öyle bir şey olmaz yalnız. Çünkü onun da ameliyatı var. Asistanlık falan yok. Sadece ameliyat hemşiresi o kadar. Kabul ediyorsan. Konuşmayı ne kadar çok seviyorsun. Hadi biraz hayat kurtaralım, hadi. Ben görev yerime geçiyorum. Leyla Hoca. Apandisit hastasını Bülent Hoca ameliyat edecek. Hastayı dışarı çıkarmaya hazırlanın, tamam mı? Tamam hocam. Tamam, hadi kolay gelsin, kolay gelsin. Berna, hastaya ağrı kesici verin ve antibiyotiğe başlayın. Tamam hocam. Affedersiniz. Birazdan o kapı açılacak diyorlar. Ve ben içeri girmek istiyorum. Hanımefendi bu mümkün değil. Mümkün değil. Sizi içeri sokamam. Lütfen biraz sabredip bekleyeceksiniz. Çocuklarım çok küçük. Bakın, bütün sorumluluğu alıyorum. Başıma ne gelirse gelsin hiç önemli değil. Ne isterseniz imzalarım. Lütfen içeri girin. Hanımefendi bakın içeri giremezsiniz. Rica edeceğim. Sakin olur musunuz? Bakın en az sizin kadar biz de onların sağlığını ve esenliğini önemsiyoruz. Lütfen ayrıca sadece onlardan değil biz sizden de sorumluyuz. Bu noktada sizi tehlikeye atamam. Ben içeri girmek Hayır, istiyorum. hanımefendi lütfen rica edeceğim. Sabredin biraz ne olur biliyorum. Beklemesi sabretmesi zor, çok zor biliyorum ama ne olur buyurun şöyle oturun geçin. Bektaş, hanımefendi lütfen geçin. Ya ben oturmak istemiyorum. Bağırmayalım, hastanedeyiz. Bunu unutmayalım hastanede olduğumuzu. Beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi! Onur! Beyefendi geçer misiniz şöyle? Ne yapıyorsunuz? Burada ölmek istemiyorum. Burada ölmek istemiyorum. Yerinize geçin lütfen. Burada ölmeyeceğim. Tamam mı? Şöyle Burada geçer öleceğim. misiniz? Çıkmanıza müsaade edemem. Yerinize geçin. Burada ölmeyeceğim. Yerinize Burada geçin. ölmek istemiyorum. Bırakın beni. Çıkmanıza müsaade edemem. Geç dedim Ne şuraya. yapıyorsunuz? Dikkat edin. Geç Ölmeyeceğim yerine. burada. Ya bırakın ya. Bırakın içeri gireceğim. Ya içeri girmek istiyorum ya. Ayaz. Hanımefendi. Mehir. Yeter hanımefendi lütfen. Çocuklarım içeride. Anne, hastanedeyiz. Lütfen rica edeceğim hastanedeyiz. Bektaş oturtur musun? Ya içeri gireceğim ben. Giremezsiniz diyorum. Abi korkma. Al. Sen de mi korktun? Korkma. Korurum ben seni. Gel bebeğim sen böyle. Ayaz. Mehir. İçeri gireceğim. Götür, Bektaş. Çocuklarım onlar benim. Hanımefendi anlıyoruz çocuklarınız sizin ama giremezsiniz diyorum. Duyuyor musunuz beni? Beni duyuyor musunuz? Giremezsiniz. Son kez söylüyorum. Sizi dışarı attırmak zorunda bırakmayın beni. Ya içeri girmek istiyorum. Beklemek zorundasınız. Lütfen sabredeceksiniz. Bektaş hadi. Oturun şöyle lütfen. Lütfen oturur musunuz şöyle? İçeri gitmek istiyorum. Giremezsiniz hanımefendi. Oturun, oturun. Ayaz.
ya Allah'ım ya Rabbim. Bakın, burada kimse ölmedi. Daha hiçbir şey olmadı. Hastaların MERS olup olmadığı bile kesinleşmedi. Lütfen herkes birazcık kendine hakim olsun, olur mu? Peki MERS olursa ne olacak? O zaman ne olacak? İşte zaten o zaman dışarı çıkmanız daha da yanlış. Bu bilgiler kesinleşmeden dışarı çıkarsanız herkesi tehlikeye atarsınız. Bunu mu istiyorsunuz? Ya bana ne ya? Ya ben bu parmağım için geldim. Bana ne ya? Şu düştüğüm hale bak. Bana ne ya? Bakın beyefendi bakın. Biz tüm tıbbi tedbirleri aldık. Testler yollanacak ve gelen test sonuçlarına göre Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği prosedür uygulanacak. Biz burada sizi önlem olarak tutuyoruz. Hasta olduğunuz için değil. Lütfen birazcık sakin olun. Lütfen. Leyla Hoca, hastanın tansiyonu düşüyor. Ebru. Sakin olun. Tamam, biraz doğrultacağız. Sırt üstü yatırın. Dikkat edin. Tamam, yavaş, yavaş. Bülent hocam, kolay gelsin. Bir asistanım bile yok. Nasıl çalışacağım ben? Doğru, çok haklısınız. Ama size güveniyoruz. Yahu çocuk oyuncağıdır bunlar sizin için. Öyle tabii de Emri Vaki mahvetti beni. Haklısınız. Ama şimdi Yalçın Hoca da ameliyata giriyor ya. Sizin girmemeniz ne bileyim, değil mi? Kaçıyor gibi algılanırsınız. Yani sizin için kötü. Evet. Maalesef. Tamam, o zaman hastanız hazır. Ben de ameliyathaneye doğru geçiyorum. Siz de işinizi bitirince gelirsiniz. Ay, yine korkuttun beni. Niye korkutturuyorsun sen ya? Gizli kapaklı işler mi çeviriyorsun? Ha? Hayır canım. Ya bir anda önüme çıkınca korktum işte. Nereye gidiyorsun sen? Erol Bey'in kanı alınacak dediler. Ben de oraya gidiyorum. Ha, öyle diyorsun yani. Evet. Ayrıca sen neden sorguya çekiyorsun beni? Çünkü gizli kapaklı bir şeyler çeviriyormuşsun gibi geliyor Sevil. Bahar hemşirem bak, su içeceğim. Onu da kontrol edeceksen gel bak. İçiyorum. Su içiyorum. İç sen. İç Sevil suyunu. Sen hala ne yapıyorsun? Burada ameliyatın yok muydu? Var, gideceğim ama önce buraya uğramak istedim. Turgut hocam, anestezi sorun. Değerler normal. Peki neyi bekliyoruz şu anda? Müsaade edersen başlayacağım. Müsaade sizin. Bülent hocam buyurun. Bisturi. Buyurun. Bisturi.
bunları. Titremesin o eller. Sakin. Titremesin. Ya ne titremesi, ben sakinim. Sanki ilk kez yapıyorum. Evet ha orası. Hadi. Ya lütfen gider misin başımdan? Ben biliyorum. Gideceğim. Ama bana bakacağına hastanla ilgilen. Hızlı olman lazım. Bu ciddi bir iş. Hadi. Penset. Koter. Bakma bana. Oraya. Turgut Hocam, burası sende. Tabii tabii. Bu arada öbür ameliyathanede sana ihtiyacım olacak, haberin olsun. Merak etme. Hadi kolay gelsin. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Şu an doğum mu başladı? Daha doğuma 1 ay var ama olabilir. Ayperi baksın. Nasıl Ayperi baksın ya? Daha bu hastanede resmi olarak çalışmaya başlamadı. Hakan Hoca canımıza okur. Bebeğe bir şey olursa vicdan azabından yaşayabilecek miyiz? Ayperi baksın. Ayperi. Hamile hastamıza sen bakıyorsun. Leyla Hoca ile ben arkandayız. Ne gerekiyorsa yapacağız, tamam mı? Tamam, hemen ilgileniyorum. Tamam, sakin olun. Derin derin nefes alıp verin. Çok acıyor. Bir müsaade edin. Tamam. Tamam, nefes alıp verin derin derin. Sakin, sakin olun. ...13'e 9, nabız 90 hocam. Bisturi. Vertebra fraktürüne bağlı duodenum perforasyonu. O yüzden hızlı olmamız lazım. Acele etmemiz gerekiyor. Vital bulgular. Nabız 99, saturasyon 98. Tamam, başlayalım. Bir süre. Sponge. Askı klembi. Penset. Koter. Trokar. Ekartör. Skop. Kamera. Gönder biraz daha. Tamam. Mideyi göreyim. Yıkama. Vakum. Sağa göster. Sol. Dur, geri gel biraz. Geri. Dur, buldum. Tamam, bisturi. Kamera bende, Grasper. Hemen. Hakan hocam siz devam edin. Ben yandaki ameliyathaneye geçip hastayı kontrol edeyim. Kolay gelsin.
Hemostat pens. Bitirmek üzereyim. Ve finito. Bitti. Güzel. Dikiş. Dikişe geçiyoruz. Kes. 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 Kestim hocam. Kes. Doğum başlamış gibi görünmüyor. Biz bu sancıları vücudun doğuma yaklaşırken egzersizleri gibi düşünürüz hep. Yani şimdilik aralıklarına bakacak olursak doğuma var gibi görünüyor. Emin misin? Açıklığı 6 santim. Düzenli olarak sancılar geliyor. Yani hemen doğum başlamaz ama ilerleyen süreçte ne olacağını bilemeyiz. Bebek doğuma yaklaştığı an bizim yapabileceğimiz pek de bir şey kalmıyor. Tamam. Mine hemşirem. Merak etmeyin. Benim gözüm üstünde. Beni çok korkuttun. Ben bir anda seni öyle görünce... Ömer, ben aslında sana yalan söyledim. Ben ne kadar çabalarsam çabalayayım seni sevmekten asla vazgeçemiyorum. Sana karşı içimde hissettiklerimi engelleyemiyorum. Sen daha cesursun. Sen hislerini öyle içinden geldiği gibi söyleyebiliyorsun. Bu da beni sinir ediyor biraz. Ben de hislerimi senin kadar böyle dürüstçe yaşamak istiyorum da... yapamıyorum işte. Ben de öyle olmuyor. Ama olacak. O güne kadar ne olur benden vazgeçme, tamam mı? Çünkü ben senden asla vazgeçmeyeceğim. Ömer? Ömer, iyi misin? Duyuyor musun beni? Senin ne işin var burada? Tamam, sen bırak şimdi beni. İyi misin? Nasıl hissediyorsun? Ya kötü bir kabus gibiydi ama gerçekti mi?
Tamam, sen merak etme. Sen bunları düşünme. Biz her şeyi kontrol altına aldık gerçekten. Senin şimdi dinlenmen lazım. Vallahi utanmasam sevineceğim bu duruma. Aile nasıl? Kim? İzole ettiğimiz aile. Her şey kontrol altında. Gerçekten merak etme. Sen şimdi güzelce dinlen. Tamam mı? Onlar iyi bir takım. Kim? Leyla Hoca ile Ömer Hoca. Numuneler burada. Yolunuz açık olsun kardeşim. Sağ olun. Bu arada siz tembihleyin. İlk bizim numunelere baksınlar, tamam mı? Unutmayın, ilk bizimkilere baksınlar, tamam mı? Tamam efendim. Sağlıcakla. Buyurun. Beyefendi, buranın yetkilisi siz misiniz? Evet, ben müdürüyüm. Hepiniz derhal hastaneye girin lütfen. Yani iyi de siz kimsiniz beyefendi? Yani niye gideceğiz hastaneye? Sağlık Bakanlığı müfettişiyim. Buyurun. Ameliyat nasıl geçti? Gerçekten merak ettiğim bu mu? Hayır. Atmamışsın. Atmadım. Ben de atmadım. Seni oradan çıkaracağım, biliyorsun değil mi? Bu bir şey değiştirmeyecek, biliyorsun. Biliyorum ama seni oradan çıkaracağım. Biliyorum. Hakan hocam. Ne olduysa? Olacağı buydu işte. Olacağı buydu işte. Leyla! Ne oluyor ya? Onur, burası sizde. Hepimizi karantinaya almışlar. Bütün hastaneyi. Sosyal medya yıkılıyor ya. Ya bırak. Bırakın beni, ben gideceğim. Bırakın beni ya. Bırakın beni, ben gideceğim. Geldim, sakin. Sakin, merak etme, sakin ol. Öldük. Ben gideceğim. Ya hocam Ebru. Bırakın beni ya. Ya bırakın beni. Nefes alamıyorum. Ablacığım, kardeşini yatağa al hemen. Korkma. Anne sorun. Anne. Korkma oğlum, hastanedeyiz. Bak bana, bak bana, bak. Korkma, hastanedeyiz. Sakin ol. Beni bırakın. Beni bırakın. Ben burada duramam. Hepimiz öleceğiz burada. Hepimiz öleceğiz burada. Bırakın beni. Gel buraya. Hepimiz öleceğiz burada. Hocam.
Otur. Sakin olun. Tamam. Tamam. İğneyle şimdi sakinleşecek. Bağır. Bağır, rahatla. Merak etme, hiç merak etme. İyi misin? Anne. Ne oldu? Ne oldu? Korkma, korkma oğlum, korkma. Doktor! Doktor! Doktor yardım et, ne olursun doktor. Nefes al, kıvır bacakları, kaldır. Bana bak. Derin nefes al. Hocam. Derin nefes al, sakinleş. Derin nefes al. Tamam mı? Geçti. Doktor! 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 Uyan doktor. Doktor. Doktor abi. Anne. Anne iyi misin? Bu şekilde. Doktor abi. Anne iyi misin? Onur, çocuklar çok korktu. Çocuklarla ilgilenin. Tamam hocam. Hadi bakalım. Bir şey yok. Ne durumdayız? Doğum başladı. Bebek ters geliyor. Nasıl ya? Ne yapacağız? Burada sezaryen yapamayız ki. Eğer bebeğin durduğu yeri soğutursak bebek kendini ters çevirir ve aşağı doğru gelir. İyi de ya olmazsa ya yapamazsak? Ne yapacağız, ne edeceğiz? Bu bebeği bugün kucağımıza alacağız. Tamam mı? Hadi devam. Nefes al ver. Gel yat bakayım böyle. Hadi bakalım. Korkulacak bir şey yok, tamam mı? Merak etme. Hocam Ebru. Hadi yerine. Hadi yerine. Hocam. Geç abi yerine. Devam hadi. Nefes al ver. Nefes al ver. Yapamayız. Yapacaksın. Yapacaksın. Hadi devam et. Nefes al. Hadi devam et. Turgut Hocam. Ne oluyor? Ya bilmiyorum ki. Bütün hastaneyi karantina altına aldılar. Kimseyi dışarı çıkarmıyorlar. İyi de biz prosedürü yerine getirdik, uyguladık değil mi? Evet, evet. Hakan, biri gizlice şikayet etmiş galiba. Neyse biz kan örneklerimizi verdik. 1-2 saat daha dayanacağız. Azıcık daha dişimizi sıkalım sonra bakacağız sonuca. İyi tamam ben bir Erol Bey'e bakayım o zaman. Tamam ben de içeriye geçeyim. Nisan buralar sende. Tamam, sakin ol, geliyorum. Geliyorum. Tamam kardeşim, geliyorum. Yaslanın bana. Tutun bana. Tutun bana. Hadi. Tutun bana. Ömer. Ömer. Kaldırmaya çalışacağım, siz gelin. Ömer ne oluyor? Ömer maskeni tak lütfen. Beni duyuyor musun? Ömer lütfen kendine gel. Ömer beni duyuyor musun? Maskeni tak lütfen. Ömer. Ömer cevap ver lütfen. Maskeni takar mısın? Hocam, Erol Bey'in sağlık durumu iyi gidiyor. Henüz ateşini istediğimiz seviyeye düşüremedik ama... Hocam sorun nedir?
Seni buraya Leyla mı çağırdı yoksa kendi isteğinle mi geldin? Ömer'in bayıldığından, Leyla'nın nasıl oldu da haberi oldu onu merak ettim. Bildiğim kadarıyla bu kattaki istasyona Çağrı da gönderilmedi. Tam bilmiyorum. Leyla beni çağırdığı için geldim ben. Yani o seni aradı ve senden yardım istedi. Evet hocam. Anladım. Ömer, Ömer beni duyuyor musun? Ömer. Tamam. Beyefendi şimdi sizinle ilgileneceğiz. Tamam. Bırakma kendini. Tamam. Çıkacağız şimdi tamam mı? Hadi gel. Onur! Onur gel çabuk! Ya çabuk. Çabuk maske tak çabuk şurayı kapat. Geçeceğim. Hadi. Geldim. Bırakın bana hocam. Ben de. Tamam. Hadi. 1, 2, 3. Ömer beni duyuyor musun? Ömer lütfen kendine gel Ömer. Ömer bir şey söyle lütfen. Hala ateşi var. O zaman müdahale et. Hakan hocam affedersiniz ama acil olarak bir şey söylemem lazım. Sanırım Sevil hemşire hasta. Person'a da bulaşmış olabilir. Bu odaya da girip çıkıyor ya bilmek istersiniz diye düşündüm. Kendi kendine test yaparken gördüm. Analize gönderdi. Bir şey yapmamız gerekebilir. O kız burada Erol Bey'in yanındaydı. Tamam bir sakin olalım önce. Sevil'i bul bana. Onun dışında da ben odadayken bir daha böyle girme. Hocam çok özür dilerim ama Erol Bey'in ateşlendiğini bildiğim için siz de bilmek istersiniz diye düşündüm bu durumu. Ben hemen Sevil'i buluyorum. Yalçın hocam tamamdır söyledim her şeyi. Aferin. Şimdi ortalardan kaybol. Tamam. Şimdi çık işin içinden çıkabilirsen. Hakan Hoca. Hakan buna nasıl göz yumarsın? Erol Bey bizim için bu kadar önemliyken nasıl böyle bir hata yaparsın sen? Tamam yahu bir bağırıp durma. Bir sessiz ol. Hasta odası burası. Erol Bey'in ateşi zatürresi yüzünden yükseldi. Hem merak etme ben kontrol ediyorum her şeyi. Sen istediğin kadar kontrol et. Ben Erol Bey'i buradan götürüyorum. Bir yere götüremezsin. Ne demek götüremez? Hastane karantinaya alındı. Yani bu tahlillerin hepsi temiz çıkmadan kimseyi buradan çıkarmazlar. Evet, devam et. Devam et. Tamam, devam et. Devam et. Çok iyi gidiyorsun. Sakin ol. Nefes alıp ver. Burnundan nefes al ağzından. Yapamayacağım. Yaparsın. Devam et. Derin derin nefes al, ver. Devam et. Hadi. Yapamayacağım. Yapacaksın. Yapacaksın. Hiçbir sıkıntı yok. Devam et. Çok iyi gidiyorsun. Hadi. Kızımı burada doğurmak istemiyorum. Ne durumdayız? Gayet iyiyiz. Hadi devam et. Merak etme. Hiçbir şey olmayacak. Hadi. Sakin ol. Nefes al, ver. Hadi devam et. Bu şekilde. Hadi devam et. Evet, evet. Nihayet. Efendim, Neredesin? başhekimin odasındayım. Canım acıyor. Artık onu almam gerek. Başını görüyorum. Hadi. Yapamıyorum. Yapamayacağım. Yapacaksın. Yapamayacağım. Yapabilirsin. Bak bana. Eğer onu almazsan başına dolanan kordon ona zarar verecek. Anladın mı beni? Hadi. Hadi. Olmuyor.
Olacak. Olacak, yapacaksın. Bana bak, yapacaksın. Ben bebeğimi doğumda kaybettim. Sen savaşacaksın, vazgeçme Savaş, ne olur. Lütfen, hadi. Akın. Akın, lütfen. Akın. Senin bu işte parmağın var mı? Sence? Yine de tüm bunları benim organize ettiğimi düşünmen gururumu okşamadı değil. Bu ameliyat burada yapılmamalı. Yani? Sana ortaklık teklif ediyorum. Erol Bey'e zarar vermek istediğimi düşündüğünü zannediyordum. Öyle mi? Şu anki yerimden oldukça memnunum. Neden başımı ağrıtmak isteyeyim? Öyleyse anlaştık. Anlaştık. Hadi, hadi. Hadi. Aldım. Aldım. Annesi gibi çok güçlü bir kız. Ayağından tut, çevir. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. ...39.3. Erol Bey için çok yüksek. Acil müdahale etmemiz lazım. Senin yapabileceğin bir şey yok mu? Hakan Hoca'yı arayacağım. Ne oluyor ya?
Hakan hocam, hemen acilin önüne gelmeniz gerekiyor hocam. Evet, tamam hocam. Bu ne ya? Allah Allah. Hocam. Ne oldu? Hocam öksürüyorlar. Emine hemşire. Mine. Mine. Bana bak. Mine. Mine, Onur! Onur! Aç kapıyı Onur! Hocam! Onur! Hocam hemen yukarı gelmeniz lazım. Erol Bey'in ateşi çok yükseldi.